Culpa. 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 Hringja. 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 Pinta. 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 Leica. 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 Hunt. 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 Grár. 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 Kanina. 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 Ást. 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 Ganga. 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 Fá. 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 Kaupa. Kaupa. Hringja. Hringja. Binda. Binda. Leika. Leika. Hönd. Hönd. Grár. Grár. Kanína. Kanína. Ást. Ást. Ganga. Ganga. Fá. Fá. Föt. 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 Nota. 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 Escreva. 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 Steikja. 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 Steikja.
Hæð. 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 Frænka. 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 Örn. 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 Dóttir. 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 Dalur. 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 Föt. Föt. Nota. Nota. Skrifa. Skrifa. Steikja. Steikja. Hæð. Hæð. Frænka. Frænka. Örn. Örn. Dóttir. Dóttir. Dalur. Dalur. Slæmt. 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 Hestur. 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 Umferð. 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 Foreldrar. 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 Blása. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Fara. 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 Bjóða. Bjóða. Bjóða.
Bjóða. Frændi. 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 Klæðast. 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 Slæmt. Slæmt. Hestur. Hestur. Umferð. Umferð. Foreldrar. Foreldrar. Blása. Blása. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Fara. Fara. Bjóða. Bjóða. Frændi. Frændi. Klæðast. Klæðast. Hætt. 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 Pólu. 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 Rétt. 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 Sprengju. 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 Sigur. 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 Kartöflu. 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 Höfrungur. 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 Stutt. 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 Niður. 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 Teningar. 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 Hætt. Hætt. Pólu. Pólu. Rétt. Rétt.
Sprengju. Sprengju. Sigur. Sigur. Kartöflu. Kartöflu. Höfrungur. Höfrungur. Stutt. Stutt. Niður. Niður. Teningar. Teningar. Sætur. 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 Eldhús. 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 Auga. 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 Íþróttir. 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 Ljótt. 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 Villtur. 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 Fiskur. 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 Hrópa. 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 Frábært. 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 Koma. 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 Sætur. Sætur. Eldhús. Eldhús. Auga. Auga. Íþróttir. Íþróttir. Ljótt. Ljótt. Villtur. Villtur. Fiskur. Fiskur. Hrópa. Hrópa. Frábært. Frábært. Koma. Koma. Brauð.
Brauð. Brauð. Brauð. Langt. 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 Fullur. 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 Þörf. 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 Hata. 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 Hreinsa. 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 Stemma. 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 Baka. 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 Fylgja. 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 Súr. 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 Brauð. Brauð. Langt. Langt. Fullur. Fullur. Þörf. Þörf. Hata. Hata. Hreinsa. Hreinsa. Stemma. Stemma. Baka. Baka. Fylgja. Fylgja. Súr. Súr. Önd. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Sofa. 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 Au. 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 Au.
Glóm. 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 Elda. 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 Vörður. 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 Safna. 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 Lof. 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 Flutrika. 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 Önd. Önd. Horfa á. Horfa á. Sofa. Sofa. Á. Á. Glóm. Glóm. Elda. Elda. Vörður. Vörður. Safna. Safna. Lof. Lof. Flutrika. Flutrika. Lifandi. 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 Skæri. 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 Ungur. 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 Hoppa. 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 Vinnur. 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 Hlátur. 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 Vöðva. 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 Spyrja. Spyrja. Spyrja.
Spyrja. Háls. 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 Borða. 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 Lifandi. Lifandi. Skæri. Skæri. Ungur. Ungur. Hoppa. Hoppa. Vinnur. Vinnur. Hlátur. Hlátur. Vöðva. Vöðva. Spyrja. Spyrja. Háls. Háls. Borða. Borða. Pennaveski. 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 Öxl. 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 Finna. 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 Próf. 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 Bitur. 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 Tvöl. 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 Hlusta. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Ita. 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 Brjósti. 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 Pennaveski. Pennaveski. Öxl. Öxl. Finna. Finna.
Próf. Próf. Betur. Betur. Tvöl. Tvöl. Hlusta. Hlusta. Skipta um. Skipta um. Íta. Íta. Brjósti. Brjósti. Í. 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 Lifa. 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 Stór. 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 Matur. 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 Tilstaðar. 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 Minni. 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 Jakka. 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 Bæði. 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 Hratt. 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 Köttur. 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 Í. Í. Lifa. Lifa. Stór. Stór. Matur. Matur. Tilstaðar. Tilstaðar. Minni. Minni. Jakka. Jakka. Bæði. Bæði. Hratt. Hratt. Köttur. Köttur. Nommi.
Nammi. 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 Áður. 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 Ein. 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 Ljúga. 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 Selja. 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 Skál. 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 Nef. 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 Segja. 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 Illa. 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 Nautakjöt. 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 Nammi. Nammi. Áður. Áður. Ein. Ein. Ljúga. Ljúga. Selja. Selja. Skál. Skál. Nef. Nef. Segja. Segja. Illa. Illa. Nautakjöt. Nautakjöt. Hjúkrunarfræðingur. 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 Höggva. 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 Froskur. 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 Teikna. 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 Teikna.
Skýjað. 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 Verksmiði. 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 Draumur. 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 Blautur. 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 Yfir. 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 Stóraðir. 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 Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Höggva. Höggva. Froskur. Froskur. Teikna. Teikna. Skýjað. Skýjað. Verksmiði. Verksmiði. Draumur. Draumur. Blautur. Blautur. Yfir. Yfir. Stóraðir. Stóraðir. Bara. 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 Ferðast. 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 Faðir. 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 Hreint. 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 Skilja. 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 Þyrstur. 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 Kvenkyns. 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 Badminton. Badminton. Badminton.
Badminton. Gelta. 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 Lítill. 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 Bara. Bara. Ferðast. Ferðast. Faðir. Faðir. Hreint. Hreint. Skilja. Skilja. Þyrstur. Þyrstur. Kvenkyns. Kvenkyns. Badminton. Badminton. Gelta. Gelta. Lítill. Lítill. Kennslustofunni. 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 Sterkur. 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 Þvo. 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 Sulta. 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 Yfirmaður. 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 Armur. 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 Refur. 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 Fátækur. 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 Syngja. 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 Erfitt. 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 Kennslustofunni. Kennslustofunni. Sterkur. Sterkur. Þvo. Þvo.
Sulta. Sulta. Yfirmaður. Yfirmaður. Armur. Armur. Refur. Refur. Fátækur. Fátækur. Syngja. Syngja. Erfitt. Erfitt. Klukka. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Samloka. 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 Skaldsaga. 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 Bein. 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 Læsa. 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 Út. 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 Fjarverandi. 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 Stígvél. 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 Klukka. Klukka. Á bak við. Á bak við. Samloka. Samloka. Skaldsaga. Skaldsaga. Bein. Bein. Læsa. Læsa. Út. Út. Fjarverandi. Fjarverandi. Stígvél. Stígvél. Veit.
Pet. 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 Par. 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 Mint. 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 After. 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 Læra. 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 Sína. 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 Fyrirgefðu. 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 Flytja. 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 Svínakjöt. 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 Beitt. Beitt. Par. Par. Mynd. Mynd. Eftir. Eftir. Högg. Högg. Læra. Læra. Sína. Sína. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Flytja. Flytja. Svínakjöt. Svínakjöt. Heimsækja. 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 Póstur. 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 Fylla. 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 Nú. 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 Nú.
Lexia. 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 Telja. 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 Tönn. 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 Hringur. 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 Ótti. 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 Skófur. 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 Heimsækja. Heimsækja. Póstur. Póstur. Fylla. Fylla. Nú. Nú. Lexia. Lexia. Telja. Telja. Tönn. Tönn. Hringur. Hringur. Ótti. Ótti. Skófur. Skófur. Blæs. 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 Dýrst. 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 Fiðrildi. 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 Blóð. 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 Krít. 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 Hár. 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 Lím. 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 Fljótur. Fljótur. Fljótur.
Fljótur. Taska. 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 Snúa. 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 Blæs. Blæs. Dýrst. Dýrst. Fiðrildi. Fiðrildi. Blóð. Blóð. Krít. Krít. Hár. Hár. Lím. Lím. Fljótur. Fljótur. Taska. Taska. Snúa. Snúa. Líkami. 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 Pítu. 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 Porca. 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 Tapur. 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 Gamall. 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 Chova. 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 Bru. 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 Veiði. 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 Gleði. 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 Grípa. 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 Líkami. Líkami. Pítu. Pítu. Porca. Porca.
Tapur. Tapur. Gamall. Gamall. Tjóða. Tjóða. Brú. Brú. Veiði. Veiði. Gleði. Gleði. Grípa. Grípa. Lágt. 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 Starf. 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 Fjölskylda. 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 Ömmu. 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 Von. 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 Mus. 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 Hattur. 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 Lesa. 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 Sitja. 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 Svín. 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 Lágt. Lágt. Starf. Starf. Fjölskylda. Fjölskylda. Ömmu. Ömmu. Von. Von. Mús. Mús. Hattur. Hattur. Lesa. Lesa. Sitja. Sitja. Svín. Svín. Hvíld.
Kvíld. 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 Fótur. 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 Kjúklingur. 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 Sonur. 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 Sykur. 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 Setja. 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 Með. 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 Stöðva. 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 Leyndarmál. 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 Strokleður. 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 Kvíld. Kvíld. Fótur. Fótur. Kjúklingur. Kjúklingur. Sonur. Sonur. Sykur. Sykur. Setja. Setja. Með. Með. Stöðva. Stöðva. Leyndarmál. Leyndarmál. Strokleður. Strokleður. Læknir. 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 Kvöldmatur. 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 Bursta. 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 Vilt. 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 Vilt.
manna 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 Reyðufé Synda Thans Vé Læknir Læknir Kvöldmatur Kvöldmatur Bursta Bursta Vilt Vilt Manna. Manna. Ert. Ert. Reyðufé. Reyðufé. Synda. Synda. Þanns Vé Fara framhjá Fara framhjá Fara framhjá Fara framhjá Benta. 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 Stolt. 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 Stigi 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 Hægur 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 Turn. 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 Salmon. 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 Maga maga maga
Maga. Aftur. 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 Mjólk. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Benda. Benda. Stolt. Stolt. Stigi. Stigi. Hægur. Hægur. Turn. Turn. Saman. Saman. Maga. Maga. Aftur. Aftur. Mjólk. Mjólk. Áætlun. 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 Diskur. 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 Njóta. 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 Reiðhjól. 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 Dýragarðinum. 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 Kaldur. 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 Hníf. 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 Gefa. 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 Hlaupa. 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 Skrifborð. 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 Áætlun. Áætlun. Diskur. Diskur. Njóta. Njóta.
Reiðhjól. Reiðhjól. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Kaldur. Kaldur. Hníf. Hníf. Gefa. Gefa. Hlaupa. Hlaupa. Skrifborð. Skrifborð. Standa. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Mjög. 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 Rannsók. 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 Kennari. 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 Halda. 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 Snákur. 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 Fein. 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 Breyting. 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 Bera. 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 Standa. Standa. Í kring. Í kring. Mjög. Mjög. Rannsók. Rannsók. Kennari. Kennari. Halda. Halda. Snákur. Snákur. Fein. Fein. Breyting. Breyting. Bera. Bera. Húð.
Húð. Húð. Húð. Tala. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Andlit. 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 Garður. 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 Mála. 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 Þunnt. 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 Morgunmat. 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 Segðu. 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 Mikið. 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 Húð. Húð. Tala. Tala. Líta út. Líta út. Andlit. Andlit. Garður. Garður. Mála. Mála. Þunnt. Þunnt. Morgunmat. Morgunmat. Segðu. Segðu. Mikið. Mikið. Svaraðu. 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 Svangur. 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 Bros. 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 Strand. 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 Strand.
Skilaboð. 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 Giftast. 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 Lána. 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 Black. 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 Lögreglumaður. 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 Sjáu. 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 Svaraðu. Svaraðu. Svangur. Svangur. Bros. Bros. Strand. Strand. Skilaboð. Skilaboð. Giftast. Giftast. Lána. Lána. Black. Black. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Sjá. Sjá. Stjóri. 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 Blár. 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 Vaxa. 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 Pils. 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 Máltíð. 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 Óhreint. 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 Hjálp. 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 Þurrt. Þurrt. Þurrt.
Þurrt. Senda. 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 Tá. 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 Stjóri. Stjóri. Blár. Blár. Vaxa. Vaxa. Pils. Pils. Máltíð. Máltíð. Óhreint. Óhreint. Hjálp. Hjálp. Þurrt. Þurrt. Senda. Senda. Tá. Tá. Höfðingja. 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 Brjóta. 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 Veikur. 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 Litur. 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 Kalt. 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 Atkvæði. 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 Nemandi. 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 Örlög. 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 Íþrótt. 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 Hafa. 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 Höfðingja. Höfðingja. Brjóta. Brjóta. Veikur. Veikur.
Litur. Litur. Kalt. Kalt. Atkvæði. Atkvæði. Nemandi. Nemandi. Örlög. Örlög. Íþrótt. Íþrótt. Hafa. Hafa. Drepa. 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 Minnisbók. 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 Sokkar. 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 Fíl. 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 Möyr. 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 Skór. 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 Afsökun. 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 Fingur. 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 Fluga. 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 Ljón. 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 Drepa. Drepa. Minnisbók. Minnisbók. Sokkar. Sokkar. Fíl. Fíl. Maur. Maur. Skór. Skór. Afsökun. Afsökun. Fingur. Fingur. Fluga. Fluga. Ljón. Ljón. Dýr.
Fótbolta. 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 Hetja. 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 Athuga. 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 Grænmeti. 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 Skjaldbaka. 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 Hrísgrjón. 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 Era. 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 Klára. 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 Dyrnar. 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 Fótbolta. Fótbolta. Hetja. Hetja. Athuga. Athuga. Grænmeti. Grænmeti. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Era. Era. Klára. Klára. Dyrnar. Dyrnar. Keyra. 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 Deyja. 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 Gott. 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 Gráta. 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 Hugrakkur. Hugrakkur. Hugrakkur.
Hugrakkur. Ungfrú. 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 Drykkur. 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 Brútt. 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 Ódýr. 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 Stórt. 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 Kæra. Kæra. Deyja. Deyja. Gott. Gott. Gráta. Gráta. Hugrakkur. Hugrakkur. Ungfrú. Ungfrú. Drykkur. Drykkur. Brútt. Brútt. Ódýr. Ódýr. Stórt. Stórt. Svartur. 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 Þykkt. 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 Kýr. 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 Elskan. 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 Gult. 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 Skera. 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 Áhyggjur. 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 Fangelsi. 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 Takk. Takk.
Takk. Takk. Fjólublátt. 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 Svartur. Svartur. Þykkt. Þykkt. Kýr. Kýr. Elskan. Elskan. Gult. Gult. Skera. Skera. Áhyggjur. Áhyggjur. Fangelsi. Fangelsi. Takk. Takk. Fjólublátt. Fjólublátt. Bók. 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 Äpple. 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 Väder. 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 Mark. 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 Reykur. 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 Välja. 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 Känna. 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 Traga. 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 Auðvelt. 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 Tannlæknir. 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 Bók. Bók. Epli. Epli. Veður. Veður. Mark. Mark. Reykur.
Reykur. Velja. Velja. Kenna. Kenna. Draga. Draga. Auðvelt. Auðvelt. Tannlæknir. Tannlæknir. Reyna. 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 Móðir. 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 Hádegismatur. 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 Falleg. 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 Skref. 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 Mynd. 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 Klíantur. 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 Brjálaður. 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 Gera. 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 Taka. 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 Reyna. Reyna. Móðir. Móðir. Hádegismatur. Hádegismatur. Falleg. Falleg. Skref. Skref. Mynd. Mynd. Glíantur. Glíantur. Brjálaður. Brjálaður. Gera. Gera. Taka. Taka. Skirtu. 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 Skirtu.
Neðst. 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 Munni. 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 Vatn. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Grænn. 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 Reiður. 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 Pipar. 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 Olboa. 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 Gafal. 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 Skirtu. Skirtu. Neðst. Neðst. Munni. Munni. Vatn. Vatn. Eins og. Eins og. Grænn. Grænn. Reiður. Reiður. Pipar. Pipar. Olboa. Olboa. Gafal. Gafal. Geitur. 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 Falla. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Rakvél. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak.
Aftur á bak. Hundur. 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 Fast. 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 Hugsa. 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 Stól. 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 Buxur. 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 Getur. Getur. Falla. Falla. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Rakvél. Rakvél. Aftur á bak. Aftur á bak. Hundur. Hundur. Fest. Fest. Hugsa. Hugsa. Stól. Stól. Buxur. Buxur.